Nim rokom jutang jubat elam eki porom puthi isi khei kangthim pulote ilitum ahokpet ilitum kenangsot ason saide. Lason thakthak si Karbi akhei ta isi khei kangthim puji pusi Arnam Arni aphan karcho katalon, Arnam Arni aphan kachepame lata isi aron do. Lason thakthak si pini aron barim aphan kekroi arat, sumsiso Karbi arat pini Arkoi niphai pho arni lake Than Rongker arni pusi thokpon si pini arong tin lapen alongri tin lapente solangdo Karbi akhei kedo-an aron barim aphan kekroi arat atum an pini asonson arni abang arni kimi pusi hokpon si pini asonson Than Rongker karkli asai kedengponlo. Lason thakthak si non nelitum kedo lake Dhansiri constituency angkang along kedo Borsing Teron arong. Ladak nelitum kethekponlo lake Rongker karkli mate Than Rongker karkli mate Than Rongker arnam aphan kachepame. Sengkan isek pen kesung keboi pen danglok, lamki lamphong inghun arve mekri meklang titi teman keso un-e abur akrem pen danglok. Choklem me chodam me jakong harang bidi sore kelongji aphan alanglitum Than athili arnam aphan chepame asai dengpon. Si bangso adim along nelitum non kedobom lake adim along masi dolo. Lasi bangso aputhak nelitum News 24 kelang arat atum aphan nelitum aphan pachiniponji, alanglitum ahin pen le bumut bukan pen danglok kopi kosonsi angdeng anghoi kopi koson ma komat arnam aphansi kethok kejir ma Hemphu Mukrang pen labang Inglong Kiri Athan pen labang ason thakthak si ason ason kaprek kaprek arnam do. Lasi komat arnam aphansi kethok kejir lapen komat arnam aphan kethok kejir si keme ma, komat arnam aphan kethok kejir bumut bukan kosonsi keme ma keheno ma, labangso aputhak kachini aphan bor-iponlonang. Aphrangsi kachini aphan bor-iponlang, nelitum along do kurusar, mangte bangso athan karkli arong akurusar alangli ahin pen kachini aphan bor-iponlonang. Bumut bukan kopi koson mese mithun ma mate asap o kachidip kachenap ason do. Kardom, nangtum vang pen chorolo, lasi pini dak nelitum ningkan 2022 Arkoi pho arni nelitum ho rong kesengcheng 1990 aningkan pen nonpu-an tame nelitum tekuk kepin pen itum aron barim karkli nangji mate itum ahokpet itum khei kangthim pulote la itum karkli kaphejo nim rokom lahai abang chiri den nangji pu ajoine pen itum jo kesar-ru ave tame nelitum bor-i pen nelitum an nonpu ta nelitum tekuk kepin pen klembom vangbomlo. Lasi pini thot tame nelitum ladak Rongker karklipon along mate Than Rongker karklipon along nelitum karklipon kecheng abangke nelitum tirpi kechenpon ke Hemphu lo, Hemphu, Mukrang, Rasinja, lapen ke Dorbar, lapen Rong Anglong, Inglong Kiri, lapen ke Diphu, lapen ke Inglong Phuchok, lason thaksi penang an Lukhi arnam ta pon, lasi chipip chijok arnam anta nelitum la ningkan isek nelitum choklem me chodam me, pinso pini arlo pini akli pini angphar pini nelitum jo dongchan kedam meji aphan, kachoklem chodam meji aphan nelitum kadokave chipip chijok arnam nelitum pamepon-et. Lasi pini bumut bukan abangke Hemphu abang tame akan par-e pame, dovan chepangno pame, Mukrang lason athak akan par-e pame, Rasinja ta. Lason thaksi kadokave la-an tame parvi par-e lasonsi pini abukan abangke me-et lapen ke pini nelitum bihek ko la mane kacharchung charchak Than kethe Inglong Kiri aphansi nelitum pathepon. Than angbong pen ke Inglong Kiri tame itum pini hanve pipon. Si hanve abang tame aput ari chingto pame, aput ekdom abut ta par-e pame, lapen ke la ari tame ekdom chingto pame, lapen ke dovan chepangno pame. Lapen ke Diphu ason ta ason thaksi ari chingto pame, lapen ke dovan chepangno pame. Lasi pini la nelitum jitu kachokha ateng pen nelitum arnam aphan kachongduk chiam ateng pen pute bumut bukan nangthan me-et apotsi nelitum kadokave aphan solangdo mate nelitum la bekar asar, nelitum don suri don pharo do aphan anta nelitum aning patheng tung arnam nangthan ateng pulote mane peningkan la non ningkan 2022 aningkan abangke mepun me-et pensi nelitum abur krem pen ta nelitum jok pensi nelitum choklem arong chodam arong do longji pusi kadokave aphanta neli than ingtung neli kurusar hoi pen. Lasi bumut bukan alen beke adung kelo. Kardom. Bor-ilonang, nelitum along angko bangso Than thili mate pame along kurusar kaprek kaprek atum do. Lasi non alangli ahin pen kachini aphan bor-ilonang. Kopi nangli kopi arnam si. Oh, kardom. Ladak nelitum Nongtu Rongkimi Borsing Teron arong pulo, lasi ladak ningkanvang sitame nelitum Arnam arni kachepame pini arni si ningkanvang ta nelitum palon dunbom, mate arti dunbom. Lasi pini nelitum ning karengno lason thangta ave, neli abangke la Hemphu alogot la Mukrang pen Rasinja lapen hala longle hi arnam si neli ke-otdun. Lasi Hemphu alogot la Mukrang pen Rasinja sitame mesen pariphak lapen non la longle hi abangke non nelitum la phakpi si piji, lasi non amat ke-ot elang. Lasi ningkan isi ningkan ejang pen la kheti mane che-e chesom, chenong chesim lahai amo anat mesen me-et aphan si nelitum ningkanvang tame phakpi lasonsi piponbom. Lasi penang abangke thang ning rengno lason ason ave, lasi nelitum penang non la kevangjilang aningkan abangke kadokave ta mephun me-et pensi dolongji lapen boche klarji, ingtung klarji lasonsi nelitum ning chethepon. Kopi ponlo nangli nelitum along bangso arong rup kachepame along mate laso arong rup kachari abangphu mate ilitum Karbi Somse So Karbi Anglong pen ke rong asar pusi pulo, bang rong asar ahin pen bangso pini Rongker karkli aputhak kachini phan bor-i ponlo nang. Neli aphrangsi News 24 Karbi Anglong abitung atum aphan churung tung. Athe alanglitum heloving pen dak nelitum arong mekhumbi apor alanglitum aphan suri suri kardom pajirlo, kardom. Nelitum ladak Rongker karkli abangke nelitum non het le karkli pu alam kali. Nelitum dak arong 1990 aningkan si rong nangchenglo. Lasi 1990 aningkan pen nelitum non ason thakthak Rongker aningkanvang sitame nelitum la January 5 tarik lo tangte nelitum narti bom vangbomlo. Nelitum ho 1990 pen non penang 2022 an lo nangkele. Sitame nelitum laso angbong sitame kopine nelitum ningkan isi bak son arklikledet pu ave, arnam arni aphan chepamemedet pu ave. Nelitum ho 1990 pen non penang 2022 an sitame nelitum narti bom vangbomlo. Anpen laso karkli along non kedamtang an abangke kasiksak pine lason thangta ave. Puthot ang, neli along angko puthot kurusar atum do, alanglitum ahin pen puthot kachini phan bor-i pon, alanglitum ke anak. Neli aphrang ke-otdun cheng pen ta neli ke rong along, rong along, lapen Diphu. Ke Bumu Pokan, Bumu Pokan ta mesen. Mesen. Bi ta mesen, ta. Nangli ning arlo alam pen Somse So Karbi arat aphan pi. Neli ning arlo alam ke Bumu Pokan ta mesen apot penang ke thangthe bon pulo ma. Oh, nanglitum News 24 kelang arat nanglitum kadokave ta theklonglo, chinilonglo. Bangso adim pen nanghumri pen bangso arong rup Bumu Pokan ta me-et mephun pusi alanglitum nangthan penlo, lake nelitum jongjung pen le kaningje pon kali. Neli News 24 kelang arat atum aphan ansose pachini phan bor-i ponji. Lasi pini ajaimek mate pini nelitum News 24 kelang bangso arong rup mate Borsing Teron arong rup nangkehumri mate than Rongker along nangkehumridun alamthe abangke ansi ri pon chekpo. Puthot lang pon thui sinang ilitum la jutdet pen aphi puthot along kaprek kaprek abirta sitame nelitum News 24 kelang arat aphan nangpaklang pon bomji, lapen nangpachini pon bomji. Camera person Onward Teron cherap chetodun pen birta pangdak pon neli Jiten Teron, News 24 Karbi Anglong.